bafethu Andrea Johnson ufuna ukushiya intambo phansi with immediate effect. Uthi nje ucela ukuresigna with immediate effect seke approach uPresident Cyril Ramaphosa plus uNational Director of Public Prosecutions uAdvocate Andy Motibisins ke phofu iIDEC lena iwela under esa structure seNPA. Uthi nje hayi isihlangu uyasiva into basiyamchisa. Hayi konke uyayiva uyabona ba le into akajongene nayo ingapha kwamaqondo obushushu. Ubiya uzala Nkomboni bafethu asiyazi ngoba thina simlindele kusasa kuMadlanga Commission since engagqibanga ezini bakusasa kuzabe kuMonday. Bafethu sithetha ngeMadlanga Commission apha. Nayikhumbula indoda eyayibizwa ngoba nguAgris enokwenza nebusasa. Enokwenza nezondo commission. Inkunzi malanga into engaka eyathi xa ifika kuzondo commission ayacula ayatwera yayinomuntu phansi. Bafethu sayibhalela iMadlanga Commission. iDiamond ingathi nje unesifuba uchiswa sisi khona indaba ezimchisa lapha esifubeni akafuna uzozixela akafuna uzozithetha kuMadlanga Commission. Bafowethu sindini iphi background. Le ndoda lena waye yiCOO yaseBusasa. Ndinixela into ba namhlanje iBusasa yangcwaya yaphela tu. After le ndoda yathetha izimanga ezingapha. Bafethu wayengaculi wayenomuntu phansi ndithi wayefike apha kundo kuzondo commission wayebiza amagama ama politicians. As implicator ke phofu naye ndikhumbula nzayifumana futhi clip yakhona ebuzwa into yoba yintoni lento decide into yoba uze uzoxela zonke izinto ezimanyukunyezi ososixelela zona. Wathi yazi xa ukwiculty uthatha ithuba ukurealize into yoba lento eniyenzayo iwrong uze enhleki ubelieve into yoba lento eniyenzayo hayi iright. That's why ethatha ithuba but because yena ujike esibhakabhakeni uphansi ukufa kulapha erealize khona into ukuthi ixhumpise conscience makabuye azocleara iconscious yakhe. Yo ngamagama kawathatha bafethu ndikhumbula ngenye imini esathi sihleli sizobukela izondo commission thina wabe evirtual xa kuvula madoda kwakuyindoda oyibona ingathi kwi-ICU ingathi nje ngingathwa la kwakusembulwa kusembeswa ingathi ngathiwa nani bafethu wayithi wayethu watestify wagqiba futhi nini uthe sekebuzwa into yoba hayibo ufiti na for into yoba what are you fit kwaxela indlela le wayicula ngento ba imali lomuntu ngenzeka into yoba udinga ukuya le ndima ngeni eBhofolo eVescopis akayocheck ingqondo le because izinto wayezithetha kwakungathi bafethu hayibo kuyi results nje zathi kwathiwa akana nix uAgris uyayazi lento akayithetha bafethu ndithi wayebiza amagama ama politicians esisho bobani babehola malini monthly obani zeziphi tenders babezifumana kuma correctional service bafethu uthi ucela iprotection but sekebhaleli ayuMadlanga Commission i-affidavit written affidavit esisho esithi hayi bafethu ikhona into emtshisa lapha esifubeni akafuna ukuzoyicula hayi bafethu uba ngabuya ndikhuluma ngenye imini kwangathi wayenerhasi lo muntu lona engathi unayo nje nento engathi bunesana South Africans asiyazi bizawudinda bakaMadlanga Commission but into endiyaziyo mina into yoba xa lo tata engavunyelwa uba eze apha number 1 i-protection eserious uyayidinga mna ndandimamele etestify number 2 lo tata lona bafowethu ndishonga leyo into yoba le nto nicimba niyayazi nina enicinga into yoba nivile kuMadlanga Commission lo tata lo xa engavunyelwa baze kuMadlanga Commission singabheje ngekezi imajority ye-testimony yakhe ndinayo into ethi Madlanga Commission ingaprefer into bayenze in camera enye abe yena self lo tata esithi ufuna ukuyenza public. Siyazi awuzala Nkomboni bafethu nzayifaka le clip apho wayesithi nje yena beke under i-cult and urealizile nje ngoyena muntu owacula yaze yabe iyangcwadwa kuyaphelwa ngento enokwenza neBusasa. Nanku lo tata wayeyi-COO yaseBusasa uAgris. Hayi bafethu masiboneni kusasa into ba iyawuzala Nkomboni sinalo ke ithemba loba as much as efuna ukuresigna with immediate effect uIDEC Andrea Johnson but nje ukuappeara uza appeara ngoba akagqibanga. South Africans, why you took so long to come forward? The answer to that question is very similar to being involved in a cult, Chair, that you become so engrossed with what is happening and you actually start believing what is happening is right, and that's why it took so long. I had a near-death experience where I was admitted into hospital and I had a tumor on my heart. I was in a coma. And when I came out of the coma, myself and my family had made a conscious decision that we would clean up where we had made mistakes before.